Egento geko karaba gusiaba baitu bako egudamane pona asienke. They have been rebel digo sana. Muna abantu bago serwa beba ebintu biri bitakere gokorekana. Oh yes. Bono abagusi bamanyirunga barabwona bana bataye ukende. They will not question. Abagusi babwate memory ekwe babwangu sana. Oh yes. Bono isa koligere bogikoyo moisonde mwarigere teach TV omo ase centenero yalire the 40 shillings. Siringi 40. Iko balenge para maandamano. Oh yes. Lakini intwe kiamo kamelire to say komi 11 nyamaje 11 ogembo 12 mata kwerende kiamo kamaria nyamamu 10 shillings. 10 shillings. Yes. Bono kero koligere ligo. Where are we heading? Nechaye ekere konigwa. Echaye ekere konigwa ya ito ya gusi. Ige konigwa ngakisi ti go se konigwa Kenya ti. Na hende inkige kogenda between korwe factory pakecha ya ikire Mombasa go se koru Mugondo ya ikire se factory. Ekere ikire factory what happens paka tuacha konyoranga ki echaye wakanu siringi 11. In fact, it's less than a sachet ya US. No just sachet you want to make China. More expensive kubwa kwende a kilo ye chai ya Kenya la. Why? Because of poor leadership. Nanya korora mugambi ondogo tene na bunge gari ya bolinga epona asiye buna yaru etwenye ira ni asiage tukorwe. Because ya Kenya rwete. Echa kere koni Mombasa intuga tokonya kote bunga 40 muno mo obsoyo tenene de echa kurwa se richonye ya ito muske Mombasa igare kote yabantu to the last minute board member ngabantu moja kuliera 40 bob moja kuliera siringi 40 abantu bakaganya abandi bakaenda bagaprage sukuru mwana toja wakana karagia ponas bono igekera abantu mugakoyo mona fente actually agati kutegole chaya na mbwato gukumisana na onka enchegenda no komoro nyagitari because iganyorete shock yenene ngakoro siringi 40 yachire. Why? Poor leadership, poor decision making. Muno gembo de facto ya sei na ngote bono iga iko ba kombo ete chai kurumanyi bale ko chiba kombwa chibesa ba ko yusia ne chibesa chiabalemi ningo ba hete te authority ngagenda kombwa chibesa e chai yo mara te factory yaitu nge chai akaire to tagete ebe caution tie lindo nyore mapata mangi account ye ya igorere twe chai ye yari kogorwa ngoriete bonus echa nere factory ere maria egotorwa ingokoria bonus echa nere nande bakombo eto bumugaka geto goro Thompson yogeti tendere ye the factory ya kombo eto ingokori chibesechu. In fact abantu ba bogembo factory batakere kori 45 per kilo because ye biasara chibese chaba chikora ire chigasoa isiko nechi nyinge more than other factories. So that is why it is poor leadership. A totally got developed to a certain level.